yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ leuˇ k'ai leh maˇ dawˇ nawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ maˇ dawˇ nawˇ leh leuˇ k'ai chehˇ ve le. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi, miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw yaˇ taˍ uiˍ g'awˆ g'a leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha peh kaꞈ peh leh maˇ kaꞈ maˇ jaˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hehˆ paˍ k'o hehˆ paˍ yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha cawˬ ve le. Aˉ vaˬ k'o aˉ vaˬ yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha cawˬ ve. Liꞈ shawˉ k'o liꞈ shawˉ yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha cawˬ ve. Laˇ hoꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha cawˬ ve. Kaˇ laˇ k'o kaˇ laˇ yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha cawˬ ve. Peˇ chawˇ k'o peˇ chawˇ yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha cawˬ ve. Hkehˍ mehꞈ k'o hkehˍ mehꞈ, a hkaˍ k'o a hkaˍ le. Chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ leh teˇ chaw ceuˬ, a shu k'o a shu yawˇ taˍ uiˍ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha teˇ maˬ htaꞈ yoˬ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ ve naˉ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ pa awˬ e chaw teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa caˉ awˬ e caˉ k'oˆ ve chaw maˇ le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ awˬ pa caˉ awˬ e caˉ laiˉ caˉ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ pa awˬ e aꞈ k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le. Ngaˬ pa teˇ g'aˇ ngaˬ e teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw caˉ daꞈ laˬ ve naˉ le. Awˬ suhˍ nawˉ awˬ hk'aw caˉ daꞈ laˬ ve, chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ viˉ awˬ nyi, miˬguiˬ chi hk'oˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shaw lawˇ, to nuˇ to shaˆ suhˆ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw cawˬ taˍ ve ngaˇ mehˆ nyehˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpiˇ lonˉ lo poˬ toˇ chehˇ ve ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ cawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ leh G'uiˬsha lehˉ G'uiˬsha cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ taˍ uiˍ leh g'awˆ g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ cawˬ maˇ ve hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi, miˬguiˬ chi hk'oˆ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ pehˉ le pehˉ hk'aꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Tawˇ paˍ haˉ te leh ngaˬ leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ ca hpehꞈ puiˉ k'o le, ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ laꞈ sheh paiˉ maˇ te le, awˬ paˇ te tawˆ te leh tawˬ nawˬ k'oˆ a k'awꞈ te tcuhˉ piˇ a te ve le. Chi teˇ hkui hk'e k'o naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve law le, g'a poˬ toˇ ve naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi, chi htaꞈ pa taw a ma htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ngaˇ maˇ chaw yaˇ htaꞈ nyi, ngaˇ maˇ chaw yaˇ chaw dawˇ hk'aˇ lehˉ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ kuiˬ k'o teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ, teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ kuiˬ k'o teˇ g'aˇ maˇ heuˆ gaˇ, teˇ g'aˇ ha lehˬ kuiˬ k'o teˇ g'aˇ maˇ ha lehˬ, maˇ heˆ laˇ. Chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha leh laiˉ G'uiˬsha cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ pehˉ le pehˉ hk'aꞈ peuˬ le peuˬ taˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi, hk'e k'o hk'aw teˇ suhˍ hpehꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chaw hk'aw teˇ g'aˇ le le. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve chaw maˇ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ yaˇ le. Ngaˬ awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi le, meh maꞈ laˆ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Awˬ meh liꞈ leh awˬ ceˬ ma le. Awˬ meh liꞈ leh awˬ ceˬ ma chaw yehˬ teˇ yehˬ k'ai awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, hk'e te leh yawˇ maˬ nyiˇ g'aˇ chaw yaˇ cawˬ ve le. Awˬ meh liꞈ kaꞈ yaˇ cawˬ ve, awˬ ceˬ ma kaꞈ yaˇ cawˬ ve. Teˇ pawˆ lehˬ yaˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ hk'aˇ shehˍ hk'aw hkui teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ meh liꞈ teˇ g'aˇ chaw zuhꞈ mehˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ma puiˉ ve le. Hk'e k'o yawˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ hk'aw lo aˉ boˆ ciˍ mvuhꞈ pehˍ ve naˉ le, ciˍ mvuhꞈ pehˍ ve yaˇ ehˉ chi suh ve. Awˬ meh liꞈ yawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ yaˇ yaꞈ puiˉ aˉ chi yawˇ hk'aw lo aˉ boˆ ciˍ mvuhꞈ pehˍ awˬ lo tehꞈ yawˇ suhˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ yuˬ leh awˬ ceˬ ma ve yaˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awˇ pai ve k'o, awˬ ceˬ ma yaˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awˇ pai ve le. Awˬ ceˬ ma chaw yawˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ kaꞈ kanˉ te huiˍ jawˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o mvuhˇ hk'aˇ k'awꞈ zuhꞈ mehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve le. Nyi haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve. Awˬ meh liꞈ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ suhˍ ve le, awˬ ceˬ ma ve yaˇ htaꞈ a yehˉ k'awꞈ hk'awˇ paˍ piˇ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ ceˬ ma tu la ve mehˍ, tu la leh yaˇ ehˉ htaꞈ cuˉ nehꞈ taw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yaˇ ehˉ suhˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le awˬ ceˬ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ na ve teˇ hk'aˇ, yaˇ ehˉ chi suh taˍ ve chaw yawˇ paw ve yaˇ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ suhˍ ve k'o, awˬ lawn k'o awˬ hoꞈ awˬ haˉ mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve, yawˇ g'a caˍ chehˇ ve, yawˇ g'a taw chehˇ ve cuˉ nehꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ chiˇ na ve teˇ hk'aˇ, yaˇ ehˉ chi ve suhˍ ve tehˉ k'oˍ hk'aw hk'aw lo k'awꞈ teh piˇ ve chaw, awˬ meh liꞈ ve yaˇ htaꞈ shuˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ k'o awˬ meh liꞈ k'awꞈ kaˍ ve k'o, teˇ pa taw awˬ meh liꞈ leh awˬ ceˬ ma chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ shaˍ daꞈ hpiˆ daꞈ g'awˬ daꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve yaˇ sha meh ngaˬ piˇ laˇ k'o naˉ, awˬ meh liꞈ k'o ngaˬ ve yaˇ law chi ngaˬ kaˍ peuˬ, nawˬ ve yaˇ nawˬ hk'oˆ nawˬ te suh ve a meh ngaˬ ca k'awꞈ suhˉ keu k'o naˉ le. Hk'e te k'oˆ daꞈ jehˬ daꞈ piˍ maˇ g'a ve teˇ hk'aˇ, awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ca taiˍ ve naˉ le. Suhˉ jiˬ paˍ hk'e leh ca taiˍ ve naˉ. Suhˉ jiˬ paˍ-oˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ k'o naˉ le, yaꞈ nyi nawˬ hui ngaˬ htaꞈ a tcuhˉ awˬ lawn paˍ haˉ htaꞈ a tcuhˉ ka hk'aiˍ laˇ k'o naˉ, awˬ lawn chaw ca hk'e ve cawˬ ve k'o naˉ, yaˇ ehˉ chi ve chaw ngaˬ ve yaˇ, Yehˬ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ maˇ nyi g'a tiˉ chehˇ ve shu kaꞈ maˇ chehˇ k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ meh liꞈ chi yawˇ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ maˇ puiˉ ve teˇ hk'aˇ htaˇ yawˇ yaˇ htaꞈ yawˇ hk'aw lo aˉ bo k'awꞈ ciˍ pehˍ ve k'o ce. Yawˇ ve yaˇ suh ve k'o ngaˬ htaꞈ k'awꞈ tehˉ laˇ ve, ngaˬ ve yaˇ k'o yawˇ yaˇ k'oˆ leh k'awꞈ ve hiˆ yuˬ k'ai laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ a tcuhˉ ga laˇ sheˍ shiˉ tcuhˍ paˍ-oˬ k'oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ awˬ meh liꞈ hk'aw hk'e k'oˆ ve le, maˇ heˆ shiˉ tcuhˍ paˍ-oˬ, yaˇ chi ve ngaˬ ve yaˇ ngaˬ taˆ a ve ngaˬ oˬ hiˉ chehˇ a ve k'oˆ ce. Oˇ suh ve chi yawˇ ve yaˇ k'oˆ ce k'oˆ ve, ngaˬ ve yaˇ heuˆ gaˇ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ hiˉ la ve k'oˆ ce. Hk'e te g'awˬ daꞈ shaˍ daꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ leh maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Shiˉ tcuhˍ paˍ yawˇ kaꞈ maˇ mawˬ le. Puiˉ leh awˬ meh liꞈ leh oˇ ve awˬ ceˬ ma tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh g'a kaˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ shiˉ tcuhˍ paˍ hk'aw hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Yaˇ ehˉ chi ve cawˬ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw yuˬ e laˇ k'oˆ piˇ ve. Leh shiˉ tcuhˍ paˍ oˇ ve k'oˆ piˇ ve, Taꞈ pehˇ-oˬ, aˉ htaw teˇ maˬ yuˬ e laˇ k'oˆ ce. Aˉ htaw yuˬ laˇ teˇ hk'aˇ htaˇ, awˬ meh liꞈ lonˉ na ve le. Shiˉ tcuhˍ paˍ-oˬ, nawˬ aˉ htaw yuˬ laˇ leh a meh te a te le k'oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ shiˉ tcuhˍ paˍ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw nawˬ maˇ g'a hpiˆ g'a yaꞈ daꞈ ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ngaˬ nyiˇ hko baˆ tzuhꞈ hko la k'o naˉ, chaw tzuhꞈ hko naˉ nyiˇ hko baˆ le, teˇ g'aˇ teˇ hko baˆ pehˬ daꞈ k'o naˉ nawˬ maˬ le. Hk'e k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ nawˬ, awˬ ceˬ ma le, awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ g'a kaˇ ve teˇ hk'aˇ htaˇ, Shiˉ tcuhˍ paˍ-oˬ, hk'e taˇ te laˇ, hk'e taˇ te laˇ k'oˆ ce k'o le. Yaˇ ehˉ chi ve chaw ngaˬ ve yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ meh liꞈ htaꞈ piˇ a loˬ k'oˆ ce awˬ viˉ nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh liꞈ pawꞈ hk'aw hk'e k'oˆ ve le. Haˆ te ca hk'e te kaꞈ cawˇ a ve yoˬ k'oˆ ce k'o, shiˉ tcuhˍ paˍ cawˇ a, nyiˇ hko baˆ pehˬ kaꞈ cawˇ a ve yoˬ k'oˆ ce k'o, awˬ viˉ nawˬ, chi ve htaꞈ g'a nyi g'a kaˇ ve htaˇ k'awꞈ hk'e g'a mawˬ ve le. Awˬ meh liꞈ lonˉ chi ve chaw yaˇ ehˉ oˇ ve chaw yawˇ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw yaˇ ehˉ oˇ ve teˇ g'aˇ ca suh puiˉ lo kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ naˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ yaˇ kaꞈ suh ve htaꞈ pa taw shu ve yaˇ kaꞈ yawˇ suh tcuh gaˇ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ ma chaw yaˇ ehˉ oˇ ve shiˉ tcuhˍ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ chehˇ ve chaw yawˇ ve yaˇ tehꞈ yawˇ suhˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ ve yaˇ suh kuiˬ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ hk'aˇ htaˇ yawˇ nyi ma hkanˍ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hiˍ suhˍ ve le. Shiˉ tcuhˍ paˍ ngaˬ ve yaˇ maˇ heˆ-oˬ, awˬ meh liꞈ ve yaˇ k'oˆ piˇ suhˍ ve laꞈ haˉ le. Awˬ viˉ nawˬ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw shiˉ tcuhˍ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ hiˍ ve chaw chaw k'awꞈ g'a chiˆ la ve k'o le. Hiˍ maˇ na ve, a shu teˇ g'aˇ leh hiˍ ve k'o htawnˍ hk'aw maˇ hk'aˉ k'o k'awꞈ g'a chiˆ la ve le. Hk'e ve awˬ lawn awˬ lawn maˇ heˆ ve hk'e ca k'oˆ ca hiˍ la ve k'o naˉ, htawnˍ hk'aw maˇ hk'aˉ k'o k'awꞈ g'a chiˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ ma oˇ ve le awˬ viˉ nawˬ, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ hkiˉ leh, yaˇ ve awˬ pon htaꞈ naˍ baꞈ te tehꞈ ve le. Yaˇ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'o yaꞈ piˇ-oˆ dawˇ ve le. Yawˇ g'a suh kaꞈ, shiˉ tcuhˍ paˍ taˇ te loˬ, yaˇ chi meh liꞈ htaꞈ piˇ a loˬ, ngaˬ yaˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ce. Awˬ viˉ nawˬ, chi ve htaꞈ g'a nyi ve teˇ htaˇ shiˉ tcuhˍ paˍ kaꞈ suhˍ la ve le. Awˬ e tehꞈ tehꞈ ve chaw awˬ ceˬ ma lawˬ. Awˬ lawn k'o awˬ ceˬ ma chi ve chaw yaˇ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon tawˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh liꞈ lonˉ chaw yawˇ yaˇ suh tuˬ ve awˬ pon htaꞈ yawˇ k'oˆ ve. Awˬ viˉ nawˬ, chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'o le, ngaˇ maˇ chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon htaꞈ hkanˍ suh laˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ a meh htaꞈ pa taw chaw yaˇ g'a naˬ, g'a mawˇ, g'a dawˇ, g'a haˍ, g'a hpehꞈ bawˬ leh g'a suh chehˇ ve le. Awˬ viˉ nawˬ, G'uiˬsha ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Roˉmaꞈ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 6 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ g'a suh ve yoˬ k'oˆ ce awˬ viˉ nawˬ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ teˇ g'aꞈ te chehˇ leh, g'a loˍ g'a sheˆ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ngaˇ maˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve le. Hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, shuꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ, haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ le, toꞈ hkaꞈ ve awˬ ceuˬ, naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ leh suh ve awˬ ceuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ la leh ngaˇ maˇ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo htaꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˇ maˇ chaw yaˇ maˇ suhˍ ve htaꞈ kawˆ leh, yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ te tawˆ la ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ laꞈ ka ve awˬ maiˉ nehˉ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka ve awˬ maiˉ tcuhˉ kuiˬ lehˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ yuˬ leh g'aˇ va ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha, co teꞈ ha teꞈ, maˇ mawˇ maˇ naˬ maˇ suh puiˉ ve mvuhˇmiˬ, dawˇ bvuhˆ gaˇ bvuhˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ leh a shaꞈ g'a sho k'ai la ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tcuhˍ guiꞈ daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, a miˬ beuˬ hpu hk'aw lo htaꞈ haw chiˆ haw moꞈ oˇ ve hk'aw lo htaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ce. Awˬ yanˇ chi ve chi sehˉ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ tehˆ na nyi le. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha chaw k'awꞈ teˇ g'aˇ le ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ve yoˬ laˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ dawˇ hk'aˇ hk'e te piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le.